Chapter 127, Black Jaguar บทที่127จากัวสีดำ After fighting off the A.S.S.A.S. sins of the Mitsugoshi Company, I lead the life of an ordinary student by day and I play the role of an agent by night. และยังคงบริษัทของฉันใช้ชีวิตแบบนักเรียนธรรมดาในตอนกลางวันและตอนกลางคืนฉันรับบทเป็นตัวแทน I contact Yukame in secret, help her in circulating the fake bills, and take care of those who tried to find its source. ฉันติดต่อคุณอย่างลับๆช่วยเธอในการหมุนเวียนตัวเงินปลอมและดูแลผู้ที่พยายามค้นหาแหล่งที่มา The volume of fake bills circulating in the market has also increased. ปริมาณธนบัตรปลอมที่หมุนเวียนในตลาดก็เพิ่มขึ้นเช่นกันจะมี Will be someone among the great trading alliance who will start noticing things, or so Yukame has predicted. จะเป็นหนึ่งในพันธมิตรการค้าที่ยิ่งใหญ่ซึ่งจะเริ่มสังเกตเห็นสิ่งต่างๆหรือเพื่อให้ความขบขันของคุณได้ทำนายไว้ However, at present the only one who has noticed was the Mitsugoshi Company, so there's not much to do. อย่างไรก็ตามในปัจจุบันมีเพียงคนเดียวที่สังเกตเห็นคือบริษัทมิตซูโกชิดังนั้นจึงไม่มีอะไรให้ทำมากกว่านัก The Mitsugoshi Company is wary but they still haven't made their move yet. I'm free. I want to do cool agent-like work already. บริษัท MITSUBOHI ระมัดระวังแต่พวกเขาก็ยังไม่เคลื่อนไหวฉันว่างอยากทำไฟเอนจินเท่ๆตัวแทนชอบงานเข้าแล้ว When I was thinking such thoughts while secretly guarding the counterfeit bill carriage, that day finally arrived. ตอนที่ฉันกำลังคิดแบบนั้นในขณะที่แอบดูตัวเงินปลอมอยู่นั้นในที่สุดวันนั้นก็มาถึง A silent presence approaching the carriage that's running through the night. ตัวอย่างเงียบเบาๆเข้าใกล้รถม้าที่วิ่งตลอดทั้งคืน An A.S.S.A.S.sin. Her movement is surprisingly good. เดินดอเด็กออ่างทอเอสดอเด็กออ่างทอเอสดอเด็กออ่างทอเอสดอเด็กออ่างทอบาทการเคลื่อนไหวของเธอดีอย่างน่าประหลาดใจ Presence is thin. I know of only one person that can erase her presence ฉั so นรู้จัก well. เพียงคนเดียวที่สามารถลบการปรากฏตัวของเธอได้เป็นอย่างดี Familiar black shadow appears from the darkness. เงาสีดำที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นจากความมืด A woman wearing a black bodysuit having flexible muscles and a soft body. ผู้หญิงสวมชุดเต็มยศสีดำมีกล้ามเนื้อที่ยืดหยุ่นและร่างกายที่อ่อนนุ่ม No doubt about it, that's Delta. I see, as the previous three were repelled, they send their most powerful ไม่ combatant. ต้องสงสัยเลยนั่นคือเดนต้าฉันเห็นว่าทั้ง3คนก่อนหน้านี้ถูกขับไล่พวกเขาส่งคอมบิเวนที่ทรงพลังที่สุดของพวกเขา However, the opponent this time is too incompatible for her. อย่างไรก็ตามคู่ต่อสู้ในครั้งนี้ไม่เหมาะกับเธอมากเกินไป John Smith's thread user battle style is one that has the advantage against the muscle brain type. รูปแบบการต่อสู้ของผู้ใช้ทรดของจอห์นสมิธเป็นรูปแบบที่ได้เปรียบเมื่อเทียบกับประเภทสมองของกล้ามเนื้อ If it's Delta, I can just tie her down with hidden strings. ถ้ามันยังอยู่ฉันจะมัดเธอด้วยเชือกที่ซ่อนอยู่ No, her instinct is uselessly sharp, so there's also a possibility that she will be able to avoid all of it. ไม่สัญชาตญาณของเธอเฉียบแหลมอย่างไร้ประโยชน์ดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่เธอจะสามารถหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้ทั้งหมด That will certainly be the case. แต่จะเป็นเช่นนั้นอย่างแน่นอน
Don't tell me that the one who has to fight his most incompatible opponent is me. ไม่อยากบอกนะว่าคนที่ต้องสู้กับคู่ต่อสู้ที่เข้าขากันที่สุดคือฉัน Whatever. If it comes to that, I will just go into serious mode. ถ้าอย่างนั้นก็เข้าโหมดซีเรียสเลย Thinking so, I appeared before Delta. My name is John Smith. What lied ahead? Boss. Boss, what are you doing? เมื่อคิดได้ดังนั้นฉันจึงปรากฏตัวต่อหน้าเดนต้าฉันชื่อจอห์นสมิธเส้นอะไรข้างหน้าเจ้านายบอสคุณกำลังทำอะไรอยู่ Delta said that, while sniffing her nose and wagging her tail happily. เดนต้าพูดพลางสูดจมูกและกระดิกหางอย่างมีความสุข My name is John Smith. I am not your beau. ชื่อของฉันคือจอห์นสมิธฉันไม่ใช่หนังสือของคุณ Boss. You want to hunt with เจ้า Delta? นาย No. คุณต้องการล่าสัตว์กับเดนต้า No hunting. ไม่มีการล่าสัตว์ตกลง It's no use, she completely saw through me. ไม่มีประโยชน์เธอเห็นฉันทะลุปรุโปร่งไปหมด Although I took a bath and used perfume, I made light of Delta's nose. แม้ว่าฉันจะเอามันกลับมาและใช้เครื่องฟิลแต่ฉันก็ยังเห็นจมูกของเดนต้า I took off my mask and revealed my appearance. รู้ว่าฉันถอดหน้ากากและเปิดเผยรูปร่างหน้าตาของฉัน Boss is John Smith. Well, pretty much. หัวหน้าคือจอห์นสมิธ Delta can't win against John Smith. ค่อนข้างมาก I have to tell Alf Sama. คุณไม่สามารถเอาชนะจอห์นสมิธได้ฉันต้องบอกออกไปบ้าง Alf Sama. Wait. I caught her tail while she was trying to run away. Whoops, it seems like I made a bit of her fur fall off. ฉันจับหางของเธอขณะที่เธอพยายามจะวิ่งหนีดูเหมือนว่าฉันจะทำให้วันเกิดของเธอหลุดไปสักหน่อย Kaye. Tail is no good. เล่นเดนไม่โอเค Sorry, Delta, listen well. Right now, I am doing a CLA.S.Dosified secret mission. ขอโทษเดนต้าฟังให้ดีตอนนี้ฉันกำลังทำภารกิจลับของ Cree.S CLA.S.Dosified secret mission. ภารกิจลับของ CLA.S Service A CLA.S.Dosified secret mission, and so it must not be known by others. ใช้ CLA.S เป็นผู้จัดหาภารกิจลับดังนั้นมันจะต้องไม่เปิดเผยโดยผู้อื่น Others. So cool. Delta wants to do it too. No. คนอื่นมันเจ๋งมากเดนต้าก็อยากทำเช่นกันเลขที่ไม่ฉันเท่านั้น No, ที่ทำได้ only I can do it. But when Delta reports to Alpha about John Smith, the CLA.S.Dosified secret mission will fail. Do you แต่ understand เมื่อเด why? นต้ารายงานต่ออัลฟาเกี่ยวกับจอห์นสมิธภารกิจลับของ CLA.S จะล้มเหลวคุณเข้าใจว่าทำไมเลขที่ Because it will not be a secret anymore. That's why you cannot talk about this to anyone, okay? เพราะมันจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปนั่นเป็นเหตุผลที่คุณไม่สามารถพูดเรื่องนี้กับใครได้โอเค But Alf Sama gave Delta a mission. Delta dropped her ears and looked at me. แต่ช่วงปิดฤดูร้อนทำให้เดนต้าละเว้นเดนต้าว่างหูลงและมองมาที่ฉันมันคือ It's okay, I will give Delta a new mission. You remember the rule of Shadow Garden, right? ไม่เป็นไรฉันจะมอบภารกิจใหม่ให้เดนต้าของสวนเงาได้ใช่ไหม Already forgot. The missions I personally give have the highest priority. Higher than Alpha's, of course.
ภารกิจที่ฉันให้ความสำคัญสูงสุดเป็นการส่วนตัวสูงกว่าอัลฟาแน่นอน Alf-Sama won't get angry. She won't. She'd absolutely get angry, I thought. ฤดูร้อนจะไม่โกรธเธอต้องโกรธแน่ๆฉันคิดว่าตกลง In the first place, Delta is currently undergoing a mission for the Mitsugoshi Company. It is incomprehensible to bring up the old rule of Shadow Garden now. ประการแรกปัจจุบันเดนต้ากำลังปฏิบัติภารกิจให้กับบริษัทมิตซูโคชิมันเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจกฎเก่าของสวนเงาในขณะนี้ Sorry Delta, when everything is over, I will go apologize together with you. ขอโทษนะเดนต้าเมื่อทุกอย่างจบลงฉันจะไปขอโทษกับคุณ This is also for the sake of the world. For the world. Yes, for the นี้ world. ก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของโลกด้วยสำหรับโลกใบนี้ใช่ For สำห the รับโลก world. Sorry Delta. When the mission is complete, I will properly give you a reward. Anything goes. สำหรับโลกใบนี้ขอโทษนะเดนต้าเมื่อภารกิจเสร็จสิ้นฉันจะให้รางวัลแก่คุณอย่างถูกต้อง Delta's eyes are shining with her tail wagging about. ดวงตาของเดนต้าเป็นประกายพร้อมกับกระดิกหางไปมา Not anything. Within my ability, as long as it does not take much effort and money, I will do anything. ด้วยความสามารถของฉันตราบใดที่มันไม่ต้องใช้ความพยายามและเงินมากนักฉันจะทำอะไรก็ได้ Boss will do anything I say. As long as it's within the conditions I said. บอสจะทำทุกอย่างที่ฉันบอกตราบใดที่อยู่ในเงื่อนไขที่ผมกล่าว I will do the mission. ใช่ฉันจะทำภารกิจ What should I make you do? Okay, going straight along this route, you'll come across the Lala City. There is a black tower there. In that tower, there's a guy called Juggernaut. He's a bad bandit, so please go and hunt him down. ควรให้คุณทำอะไรโอเคถ้าตรงไปตามเส้นทางนี้คุณจะเจอเมืองไร้กฎหมายมีหอคอยสีดำอยู่ที่นั่นในหอคอยนั้นมีชายคนหนึ่งชื่อจักรนอตเขาเป็นโจรที่เลวร้ายดังนั้นโปรด A ไปตาม city, ล่าเขา black tower, Juggernaut. Just that. Yes. Understood. When I'm done, boss will have to do as I say. เมืองไร้กฎหมายหอคอยทมิฬผู้นำแค่นั้นใช่เมื่อผมทำเสร็จแล้วหัวหน้าจะต้องทำตามที่ผม Within บ the อก conditions, okay. You don't have to hurry, so take your time and go slowly, okay. อยู่ในเงื่อนไขโอเคคุณไม่ต้องรีบก็ได้ค่อยๆทำไปก็ได้ตกลงไหม Lala City. Black Jaguar. Hunting. เมืองไร้กฎหมายจากัวร์สีดำล่าสัตว์ He said that, Delta dashed away. I think the details were slightly different, but oh well. และเธอบอกว่าเดนต้าพุ่งออกไปสวัสดีคิดว่ารายละเอียดต่างกันเล็กน้อยแต่ก็โอเค Let's just celebrate the fact that Delta is away from the capital. เราแค่เฉลิมฉลองความจริงที่ว่าเดนต้า Because อยู่ห่าง Delta จาก totally can't act, even if she tried to hide something it will soon get found out. เพราะเดนต้าไม่สามารถทำอะไรได้เลยแม้ว่าเธอจะพยายามซ่อนบางสิ่งในไม่ช้ามันก็จะถูกค้นพบ With that much information, it will surely take some time, so this should be just about right. ด้วยข้อมูลจำนวนมากนั้นต้องใช้เวลาพอสมควรดังนั้นสิ่งนี้น่าจะถูกต้อง The counterfeit bills have not been circulated enough yet, so it's too soon to let my ident.i.ti be exposed now. ตัวเงินปลอมยังไม่แพร่หลายเพียงพอดังนั้นจึงยังเร็วเกินไปที่จะเปิดเผยไอเทมของฉันไทยตอนนี้ Let's continue with the security detail.
We lost track of Delta after she went to pursue John Smith. เรามาดำเนินการต่อด้วยรายละเอียดความปลอดภัยกันเราหลงทางเดลต้าหลังจากที่เธอไล่ตามจอห์น Alpha, who heard Gamma's report, dropped her pen and looked at Gamma. We found this on the scene. อัลฟาที่ได้ยินแกมมารายงานเธอลดปากกาลงและมองไปที่แกมมาเราพบสิ่งนี้ในที่เกิดเหตุ What Gamma showed her was fur from Delta's tail. Seeing the fur that had been forcibly torn, Alpha's anger welled up. สิ่งที่แกบีแสดงให้เธอเห็นนั้นมาจากนิทานของเดลต้าเมื่อเห็นบริษัทที่ถูกกวาดต้อนความโกรธของเขาก็พรุ่งพล่านไปครึ่งหนึ่ง Gamma's eyes were calm. But deep down inside was a burning anger that could not be suppressed. So, Delta was. ดวงตาของแกมาสมบูรณ์นิ่งแต่ลึกลงไปข้างในคือความโกรธที่แผดเผาจนไม่สามารถระงับได้ดังนั้นเดลต้าจึงเป็น Noticing her voice that was weaker than usual, Alpha calmed down a little bit. She was prepared for it. สังเกตเห็นเสียงของเธอที่อ่อนกว่าปกติ ALPHACOM ลดลงเล็กน้อยเธอเตรียมพร้อมสำหรับมัน That someday, someone would die among them. That was what occurred to ว่าสักวันจะมีคนตายท่ามกลางพวกเขานั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ I don't think that Delta would abandon Alpsama's mission. That girl is an idiot, even though she's an idiot. Her strength is the only good thing about her and she will do whatever Alpsama told her to. ฉันไม่คิดว่าเดลต้าจะละทิ้งภารกิจนักเล่นแร่แปรธาตุผู้หญิงคนนั้นเป็นคนหนีเร็วแม้ว่าเธอจะหนีเร็วแต่ความแข็งแกร่งของเธอคือสิ่งเดียวที่ดีในตัวเธอและเธอจะทำทุกอย่างที่คนอื่นบอกให้เธอ It's ทำ fine, I understand. Alpha comforts Gamma, who is squeezing out her trembling ไม่ voice. เป็นไรฉันเข้าใจอัลฟาปลอบแกมมาที่กำลังบีบเสียงสั่นของเธอ Delta is always responsible for dangerous work because of her high combat ability. เดลต้ามีหน้าที่รับผิดชอบในการทำงานที่เสี่ยงอันตรายเสมอเพราะความสามารถในการรบสูงของเธอ She's the one that always took on the most dangerous mission in Shadow Garden. If there is a situation where she doesn't return, it's almost certain that she is dead. ความสามารถเธอคือผู้ที่รับภารกิจที่อันตรายที่สุดในชาโดว์การ์เด้นมาโดยตลอดหากมีสถานการณ์ที่เธอไม่กลับมาก็เกือบจะแน่ใจว่าเธอตายแล้วอย่างไรก็ตาม However, her death was yet to be a certainty even if the odds of her survival is low. อย่างไรก็ตามการตายของเธอยังไม่เป็นที่แน่นอนแม้ว่าโอกาสรอดชีวิตของเธอจะต่ำก็ตาม Continue searching for Delta. Do everything you can, at least we have to collect her remains. ค้นหาเดลต้าต่อไปทำทุกอย่างที่ทำได้อย่างน้อยเราต้องเก็บซากของคุณ Then Alpha received Delta's fur from Gamma. She wrapped it within a cloth and hugged it tightly. ใช่จากนั้นอัลฟาได้รับเดลต้าจากแกมมาเธอห่อมันไว้ในผ้าแล้วกอดไว้แน่น She'd heard how dangerous John Smith was from number 664. She shouldn't have sent her out after him alone. เธอได้ยินว่าจอห์นสมิธอันตรายแค่ไหนจาก664เธอไม่ควรส่งเธอไปตามเขาคนเดียว Delta lost against him, then she must have been caught in a trap. John Smith. เดลต้าพ่ายแพ้ต่อเขาถ้าอย่างนั้นเธอก็ต้องติดอยู่ในกับดักจอห์นสมิธธนาคาร A low, deep voice came out from Alpha's throat. Grit, the sound of Alpha grinding her teeth rang about. สวัสดีดีพอสออกมาจากลำคอของอัลฟาระยะเวลาเสียงของอัลฟารดกัดฟันของเธอดังขึ้น Chapter 128, The Supreme Code. บทที่128 Code. ประมวลกฎหมายสูงสุด In the cold air, the full moon is shining. ดวงส่องแสงในฤดูหนาวที่นี่ On such a winter night,
Beta came to make a regular report to the Lord. คืนฤดูหนาวนั้นเด็กน้อยมารายงานองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นประจำ Usual, she reports on the activities of Shadow Garden, after which she reported on the activities of the Mitsugoshi Company. ตามปกติเธอรายงานเกี่ยวกับกิจกรรมของ Shadow Garden หลังจากนั้นเธอก็รายงานเกี่ยวกับกิจกรรมของบริษัท Mitsugoshi. Normally she only reported on the basic details of Shadow Garden activities. The Mitsugoshi Company is only an accessory of Shadow Garden, so she can't afford to bother him with it. โดยปกติแล้วเธอรายงานเฉพาะรายละเอียดพื้นฐานของกิจกรรมในสวนเงาเท่านั้นสัตว์มิตซุโกชิเป็นเพียงส่วนเสริมของ Shadow Garden ดังนั้นเธอจึงไม่สามารถรบกวนเขาได้ However, right now, the Mitsugoshi Company is facing a crisis. อย่างไรก็ตามขณะนี้บริษัทมิตซุโกชิกำลังเผชิญกับวิกฤต From his atmosphere, he seems to have already guessed the situation. จากบรรยากาศของเขาดูเหมือนว่าเขาจะเดาสถานการณ์ได้แล้ว The air of the Lord who just nods along with Famu or Famu, seems to have changed. ปีแห่งหลอดที่เพื่อนพยักหน้าพร้อมกับครอบครัวหรือฟามูดูเหมือนจะเปลี่ยนไป While listening to Beta's report, he took out a memo pad from his breast pocket and start taking a memo. ขณะฟังรายงานของไบเดนเขาหยิบแผ่นบันทึกจากกระเป๋าเสื้อและเริ่มบันทึกแล้ว I see, and then. The Lord said a phrase other than Famu while listening to the regular report. เข้าใจแล้วจากนั้นพระเจ้าตรัสวลีอื่นที่ไม่ใช่อาหารขณะฟังรายงานปกติ Beta's words were stuck for a moment due to the astonishment. คำพูดที่ใหญ่ที่สุดติดอยู่ครู่หนึ่งเนื่องจากความประหลาดใจ Ex. Excuse my rudeness. Regarding the increasing amount of counterfeit money being circulated. ใช่ขอโทษสำหรับความหยาบคายของฉัน เรื่องการหมุนเวียนของเงินปลอมที่เพิ่มมากขึ้น While giving her report, she felt happiness after sensing that she had the Lord's undivided attention. ขณะรายงานเธอรู้สึกมีความสุขหลังจากสัมผัสได้ว่าเธอมีความสนพระทัยที่ไม่ถูกแบ่งแยกของพระเจ้า The Lord has become serious. The Lord is always busy, and so, he rarely gets involved with their activities. พระเจ้าทรงจริงจัง His time and power are always put to use for a greater purpose. พระเจ้าทรงยุ่งอยู่เสมอดังนั้นพระองค์จึงไม่ค่อยยุ่งเกี่ยวกับกิจกรรมของพวกเขา เวลาและพลังของเขามักจะใช้เพื่อจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่าเสมอ The meaning behind the Lord getting serious is that this incident is that important. ความหมายเบื้องหลังพระเจ้าที่จริงจังคือเหตุการณ์นี้สำคัญมาก In fact, if the counterfeit bills continue to circulate in this way, it is no exaggeration to say that the Mitsugoshi Company will face an existential crisis. สิ่งสำคัญในความเป็นจริงหากตัวเงินปลอมยังคงแพร่กระจายในลักษณะนี้ไม่ใช่เรื่องเกินจริงที่จะกล่าวว่าบริษัทมิตซุโกชิจะเผชิญ There กับ was also วิก the ฤตที่ fact มีอ that ยู่ due to the matter of Delta, the entire Shadow Garden was covered in a heavy atmosphere. But if the Lord is getting serious, this crisis will surely be overcome. นอกจากนี้ยังมีความจริงที่ว่าเนื่องจากเรื่องของเดลต้าสวนเงาทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยบรรยากาศที่หนักหน่วง แต่ถ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเอาจริงเอาจังวิกฤตนี้จะผ่านพ้นไปอย่างแน่นอน Warmness spreads through Beta's chest. Prices have begun to rise due to the amount of circulating bills and the increasing rate is. ความอบอุ่นแผ่ซ่านไปเท่าวอกของเบต้า ราคาเริ่มสูงขึ้นเนื่องจากจำนวนบินหมุนเวียนและอัตราที่เพิ่มขึ้นคือ There's a little bit I don't understand. ใช่มีนิดหน่อยที่ฉันไม่เข้าใจ The Lord, just now said he didn't understand. พระเจ้าเพื่อนตรัสว่าเขาไม่เข้าใจ Understand.
Naturally, she can't take it as it is. Because the Lord understands everything. Then the meaning of what he said is there's an error in the report. He must be saying that he can't understand why I would make such a foolish mistake. โดยธรรมชาติแล้วเธอไม่สามารถรับมันได้อย่างที่เป็นอยู่เพราะพระเจ้าทรงเข้าใจทุกสิ่งแล้วความหมายของสิ่งที่เขาพูดคือมีข้อผิดพลาดในรายงานเขาต้องกำลังบอกว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมฉันถึงทำผิดพลาด Whether the rate of increase was mistaken or the original idea was wrong. Anyway, he has noticed a mistake in her report in a single moment. ว่าอัตราการเพิ่มขึ้นจะผิดพลาดหรือความคิดดั้งเดิมนั้นผิดอย่างไรก็ตามเขาสังเกตเห็นข้อผิดพลาดในรายงานของเธอในชั่วพริบตาเดียว I will immediately redo the A.N.A. license. สวัสดีฉันจะตรวจสอบใบอนุญาตและทันที Make a mistake in front of her serious lord. Beta's face was burning bright red with shame. ทำผิดต่อหน้าเธอหลอดผู้จริงๆจังทำให้ใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยความอาย I don't really understand it, but, well, I will just write it down as is. Yes. I am very sorry. With ฉันไม่ that, เข้าใจจริงๆแต่ฉันจะเขียนมันลงไปตามที่เป็นอยู่ใช่ฉันเสียใจมากด้วยนั่นเอง that, the regular report is over. However, there's still a matter that she must report on. ใช้รายงานปกติจบลงแล้วอย่างไรก็ตามยังมีเรื่องที่นางต้องรายงาน Looking at the Lord who putting away his memo, Beta opened her heavy mouth. There is another matter to report on, today. เมื่อมอง Let's ไป hear ที่หลอ it. ดที่ทิ้งบันทึกของเขาบังเอิญอ้าปากค้างของเธอวันนี้มีอีกเรื่องที่จะรายงานลองมาฟังกัน Within that silence, เรา Beta understood from his sleepy-looking eyes. He already knew the content of her report. It doesn't matter how, she thinks it's obvious that he'd already know. Rather, it would be weird that the Lord wasn't aware yet. ภายในความเงียบงันนั้นดวงตาที่หลับไหลเข้าใจได้ดียิ่งขึ้นเขารู้เนื้อหาในรายงานของคุณแล้วไม่ว่าเธอจะคิดอย่างไรเห็นได้ชัดว่าเขารู้อยู่แล้วแต่คงจะแปลกที่พระเจ้ายังไม่ทรงทราบ So, she still has to report it. Her important comrade's death. ถึงกระนั้นเธอก็ยังต้องรายงานสำคัญมากสหายความตาย Because it is their duty, the duty of those who let their comrades die. เพราะเป็นหน้าที่ของพวกเขาหน้าที่ของผู้ที่ปล่อยให้สหายของพวกเขาตาย We lost contact with Delta after she went in pursuit of John Smith. Judging by the situation, her life is already. เราขาดการติดต่อกับเดนต้าหลังจากที่เธอออกตามหาจอห์นสมิธตัดสินจากสถานการณ์ชีวิตของเธออยู่แล้ว His voice is trembling. Delta was her precious comrade. เสียงของทารกสั่นเดนต้าเป็นเพื่อนที่มีค่าของเธอ She can be a handful sometimes, but she was also like a little sister that always made her feel better. เธออาจจะเป็นคนหยิบมือบางครั้งแต่เธอก็เป็นเหมือนน้องสาวตัวน้อยที่ทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นเสมอ Delta is. After hearing Beta's report, he turned his head and was thinking about something for a while. หลังจากได้ยินรายงานเบต้าเขาก็หันศีรษะและครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง While. No, wait. Delta only just went somewhere far away. And the Lord said that. เดนต้าเพื่อนไปที่ไหนสักแห่งที่ห่างไกลและพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า Feeling the kindness behind his words, Beta was unable to hold her tears. เมื่อรู้สึกถึงความใจดีในคำพูดของเขาเบต้าไม่สามารถกลั้นน้ำตาไว้ได้ Tears. Yes, that's right. I understand. น้ำตา It seems like Delta has only gone somewhere far away. ใช่ถูกต้องฉันเข้าใจ
ดูเหมือนว่าเดนต้าจะไปที่ไหนสักแห่งที่ไกลออกไปเท่านั้น Endless streams of tears flows down Beta's cheek. ห่างออกไป She felt happiness from the clumsy kindness of her lord. น้ำตาที่ไหลลงมาอาบแก้มของเบต้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเธอรู้สึกมีความสุขจากความเมตตาของเจ้านายของเธอ Is that so? There's no problem if you understand. He nodded and said so. อย่างนั้นเหรอไม่มีปัญหาถ้าคุณเข้าใจเขาพยักหน้าและพูดเช่นนั้น We speculate that John Smith is considerably skilled. If possible, we would like to ask for Shadow Sama's help. เราคิดว่าจอห์นสมิธมีความชำนาญพอสมควรถ้าเป็นไปได้เราอยากจะขอเงาเซมีเห็น Sorry, but there's something that I must do. ขอโทษนะแต่มีบางอย่างที่ฉันต้องทำ No, I'm sorry for asking the impossible. ไม่ฉันขอโทษที่ถามในสิ่งที่เป็นไปไม่ Not ได้ be helped. Since the Lord has already made his move in a different direction. ไม่สามารถช่วยได้เนื่องจากองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ทรงดำเนินไปในทิศทางที่ต่างออกไปแล้ว And that move is certain to be necessary for the Mitsugoshi Company and Shadow Garden. และการเคลื่อนไหวนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับบริษัทมิตซุโคชิและ Shadow Garden แล้ว Then, I will excuse myself for today. But before that, งั้นวันนี้ฉันจะขอตัวกลับก่อน that, แต่ก่อนหน้านั้น finishing her report, Beta must move to her next A.S. assignment immediately, but, there's something that she has to confirm first. เมื่อเสร็จสิ้นการรายงานของเขาทำให้เขาต้องย้ายไปที่ assignment ในวันถัดไปของเธอทันทีแต่มีบางอย่างที่เธอต้องยืนยันก่อน First, Shadow Sama, I am really sorry but that memo. Yes, regarding that memo. Shadow เสมอฉันขอโทษจริงๆแต่บันทึกนั้น Because there is a rule that confidential doc.u.ments must be disposed of or encrypted immediately. ใช่เกี่ยวกับบันทึกนั้นเพราะมีกฎว่าเอกสารที่เป็นความลับ ของคุณต้องถูกกำจัดหรือเข้ารหัสทันที Naturally, he probably already knew that. But it has to be confirmed, just to be sure. แน่นอนว่าเขาน่าจะรู้อยู่แล้วได้รับการยืนยันเท่านั้นเพื่อความแน่ใจเลขที่ Lord ceased his movement for a moment, then handed his memo to Beta. Try reading it. หลอดหยุดเคลื่อนไหวครู่หนึ่งจากนั้นส่งบันทึกของเขาให้เบต้าลองอ่านดูนะครับ50 This is. Beta was astonished at the memo's contents. Hiragana, katakana, kanji, Arabic numbers, Ramaji. เบต้ารู้สึกประหลาดใจกับเนื้อหาในบันทึกช่วยจำA code written using 5 independently developed languages. คุณจะต้องใช้คาตาคานะคันจิตัวเลขอาราบิกรามาจิซึ่งเป็นรหัสที่เขียนขึ้นโดยใช้5ภาษาที่พัฒนาแยกกัน This is for Shadow Sama's own use. TH นี้ใช้สำหรับ Shadow Sami เอง The characters there are not just written randomly. Although it is simple, it held regularity, and while it is complex, it is also disordered. อักขระที่นั่นไม่ได้เขียนขึ้นแบบสุ่มแม้ว่ามันจะเรียบง่ายแต่ก็มีความสม่ำเสมอและแม้ว่ามันจะซับซ้อนมันยังไร้ระเบียบอีกด้วย Disordered. ไม่เป็นระเบียบ It would certainly be difficult to decipher 5 complex languages. Beta looked at her lord with respect, to him who made this alone by himself. มันคงยากที่จะถอดรหัส5ภาษาที่ซับซ้อนอย่างแน่นอนผู้คนต่างมองดูพระเจ้าของเธอด้วยความเคารพต่อพระองค์ผู้ทำสิ่งนี้ด้วยตัวคนเดียว If you do not mind, could you teach us this code? Famu, it's still too soon. คุณถ้าคุณไม่ว่าอะไรคุณช่วยสอนรหัสนี้ให้เราได้ไหมมันยังเร็วเกินไป Is that so? Beta dropped her shoulders. สวัสดีอย่างนั้นเหรอ But that's right. โดนทิ้งไหลแต่นั่นถูกต้องแล้ว Her lord wrote something in his memo, and tore off a page, then handed it to Beta.
หลอดของเธอเขียนบางอย่างในบันทึกของเขาและฉีกกระดาษแผ่นหนึ่งออกแล้วส่งให้รุ่นเบต้านี้ This is. I will teach you if you can understand its meaning. จะสอนคุณถ้าคุณเข้าใจความหมายของมัน What was written there was a mixture of 5 languages. Thank you very much. She carefully put it into her cleavage. She must immediately send it to the laboratory for A.N.A. lysis. ที่เขียนนั้นมีส่วนผสมของ5ภาษา ขอบคุณมากครับเธอใส่มันเข้าไปในรอยแยกของเธออย่างระมัดระวังเธอต้องส่งมันไปที่ห้องปฏิบัติการทันทีเพื่อขอใบอนุญาตและเถิด Chapter 129. It's all that fool's fault. บทที่129ทั้งหมดนั้นเป็นความผิดของกฎ Ever since the 4 leaves were erased by the Mitsugoshi Company, Getten has been continuously investigating them. นับตั้งแต่ใบไม้ทั้ง4ถูกลบโดยบริษัทมิตซูโกชิการสืบสวนก็ดำเนินต่อไป Once he's able to identify the organization lurking behind the Mitsugoshi Company, Getten can then prepare himself accordingly. เมื่อเขาสามารถระบุได้ว่าองค์กรใดที่ซุ่มอยู่เบื้องหลังบริษัทมิตซูโกชิแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อม Thing came up, you say. Getten raised his voice after he heard Garter's report. Why yes. Garter's voice is trembling. ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณพูดขึ้นเสียงหลังจากได้ยินรายงานของการ์เตอร์ทำไมถึงใช่เสียงของการ์เตอร์สั่นเครือ Don't tell me that you are really going to dismiss them as some ordinary company. ตัวสั่น Then again, if you've investigated this much and nothing has come up, then, it's natural to think so. อย่าบอกนะว่าคุณจะเลิกจ้างพวกเขาในฐานะบริษัทธรรมดาแล้วอีกอย่างถ้าคุณตรวจสอบมามากขนาดนี้แล้วและไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะคิดอย่างนั้นพวกเขา There were some unnatural points, but no matter how much they investigated, there's still no smoking gun. มีจุดที่ผิดธรรมชาติอยู่บ้างแต่ไม่ว่าจะตรวจสอบเท่าไหร่ก็ยังไม่มีควันปืน Then there's no other option but to think of them as normal. Well, that's fine. Since that's the case, then there's no จากนั้ need น to ไม่มี hold ทางเลือก back. อื่นนอกจากคิดว่า Let's เป็น crush เรื่องป them. กติก็ไม่เป็นไรเนื่องจากเป็นกรณีนี้จึงไม่จำเป็นต้องรออีกต่อไปมาบทขยี้พวกเขากันเถิดได้รับ Getten lifted his mouth. Finally, this business war would be settled and he can achieve his goal. Or so it was supposed to be. ในที่สุดสงครามธุรกิจครั้งนี้ก็จะสงบลงและเขาสามารถบรรลุเป้าหมายได้สำหรับการขายมันควรจะเป็นอย่างไรก็ตาม However, Garter, while fearing for his life, opened his mouth. อย่างไรก็ตามคุณอื่นการ์เนอร์อาปากในขณะที่กลัวชีวิตของเขา Recently, the product's prices have risen and the inflation was predicted from the start, right? เมื่อเร็วๆนี้ราคาผลิตภัณฑ์ได้เพิ่มขึ้นและอัตราเงินเฟ้อถูกคาดการณ์ไว้ตั้งแต่ต้นใช่ไหม No, it occurred earlier than expected, so we looked into it. What happened? We've discovered counterfeit notes. ไม่มันเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาดไว้ดังนั้นเราจึงตรวจสอบเกิดอะไรขึ้นเราได้ค้นพบธนบัตรปลอม Getten's small voice echoed through the room. Counterfeit notes. We've discovered a large amount of them. Getten ground his back teeth. เสียงเล็กๆดังก้องไปทั่วห้องธนบัตรปลอมเราได้ค้นพบจำนวนมากของพวกเขากัดฟันกรอดะ A large amount, you say? How much? We are currently looking into it, but, it's tremendous. จำนวนมากที่คุณส่งมาเท่าไหร่เรากำลังตรวจสอบอยู่แต่คุณมันยิ่งใหญ่มาก Don't f.u.c.k around with me. If it is circulating that much, why did you take this long to notice it? อย่าให้มี .u.c.k อยู่กับฉัน
ถ้ามันไหลเวียนมากขนาดนั้นทำไมคุณถึงใช้เวลานานขนาดนี้เพื่อสังเกตมัน Please forgive me. ฮะ Garter is trembling while giving excuses to สวัส Getten, ดี who has a menacing look on his คุณยก face. โทษให้ฉันได้ไหมการ์ดเนอร์ตัวสั่นในขณะที่หาข้อแก้ตัวให้เขาซึ่งมีสีหน้าคุกคาม The appearance of the counterfeit notes is almost the same as the genuine one, and as it was distributed little by little, it was hard to th ลักษณะของธนบัตรปลอมนั้นเปลือกจะเหมือนกับของแท้และเนื่องจากมันถูกแจกจ่ายไปทีละเล็กทีละน้อยจึงเป็นเรื่องยาก shut up. A ma.s.sive amount of fake money is circulating. Do you understand what this will cause? ฉันเป็นเทพธิดาจุดจำนวนเงินปลอมกำลังหมุนเวียนคุณเข้าใจไหมว่าสิ่งนี้จะทำให้เกิดอะไร The credit system will collapse and will result in a panic. The worst case scenario is being drawn in Getten's mind. สินเชื่อจะล่มสลายและจะส่งผลให้เกิดความตื่นตระหนกสถานการณ์กรณีที่เลวร้ายที่สุดกำลังอยู่ในความคิดของคิง Track down their source immediately. If you can't do it, I will cut off your head myself. Yes. ติดตามแหล่งที่มาทันทีทำไม่ได้ข้าจะตัดหัวเจ้าเองใช่ The matter with the Mitsugoshi company is on hold. เรื่องกับบริษัทมิตซูโกชิถูกระงับไว้Under the current circustances, they can't afford to take care of the Mitsugoshi company right now. ภายใต้การเต้นรำของเซอร์มิสในปัจจุบันพวกเขาไม่สามารถดูแลบริษัทมิตซูโกชิได้ในตอนนี้ When he had this thought, Getten suddenly noticed it. Don't tell me it was their doing. เมื่อเขามีสุนัขตัวนี้ก็สังเกตเห็นมันอย่าบอกนะว่ากำลังทำอยู่อย่างไรก็ตาม However, he quickly negates that thought. If the credibility of the Great Trading Alliance collapsed, naturally their credibility would also be damaged. อย่างไรก็ตามเขารีบลบล้างความคิดนั้นหากความน่าเชื่อถือของพันธมิตรการค้าที่ยิ่งใหญ่พังทลายลงความน่าเชื่อถือของพวกเขาก็จะเสียหายไปด้วย While the alliance will collapse first, there's a strong possibility that the Mitsugoshi company will also follow. แม้ว่าพันธมิตรจะล่มสลายก่อนแต่ก็มีความเป็นไปได้สูงที่บริษัทมิตซูโกชิจะตามมาด้วย There is no difference in outcome regardless of who collapses first. Eventually, both of them will fall. ไม่มีความแตกต่างในผลลัพธ์ไม่ว่าใครจะล้มลงก่อนในที่สุดทั้งคู่ก็จะล้มลง A counterfeit, it must be some fool within the alliance who did this. I will tear that fool apart, limb ของ from ปลอม limb. ต้องเป็นคนโง่ในพันธมิตรที่ทำสิ่งนี้ฉันจะฉีกร่างคนโง่นั้นให้ขาดจากกัน Determine the culprit สวัส immediately. ดี You got it? Immediately, if you've understood, then get started already. Yes. Garter hurriedly ran away from the ogre like Getten. ระบุตัวผู้กระทำผิดทันทีคุณได้รับมันโดยทันทีหากคุณเข้าใจแล้วก็เริ่มได้เลยใช่การ์ดเนอร์รีบวิ่งหนีจากยักษ์ย้ายเหมือนได้รับ Chapter 130, Goodbye, John Smith. บทที่130ลาก่อนจอน The alliance mobilized a large number of people to find the source of the counterfeit bills. พันธมิตรระดมคนจำนวนมากเพื่อค้นหาแหล่งที่มาของธนบัตรปลอม Bills. Even so, it will take them quite a while to find the source of the counterfeit bills that are circulating in the market. ถึงกระนั้นก็ต้องใช้เวลาพอสมควรในการหาแหล่งที่มาของธนบัตรปลอมที่หมุนเวียนอยู่ในตลาดมันคือ It's still not publicly known yet that there are counterfeit bills circulating. However, some smart people have started to ยัง notice ไม่เป็น it. ที่ทราบกันทั่วไปว่ามีธนบัตรปลอมหมุนเวียนอยู่อย่างไรก็ตามคนฉลาดบางคนเริ่มสังเกตเห็นมัน People having doubts in the notes are beginning to appear. There's not much time left. The collapse is already approaching. เริ่มมีคนสงสัยในบันทึกเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วการล่มสลายใกล้เข้ามาแล้ว Stop. Search that carriage. หยุด Late at night,
Several men stopped a carriage that's about to leave the capital. ค้นหาครั้งนั้นตกดึกผู้ชายหลายคนหยุดรถม้าที่กำลังจะออกจากเมืองหลวง They were Garter's private army and they'd been instructed to stop suspicious carriages and inspect them. พวกเขาเป็นทหารกองประจำการและได้รับคำสั่งให้หยุดรถม้าที่น่าสงสัยและตรวจสอบ Of course, they've not received legal permission to do so and they have no law enforcement authority. However, for those who conduct business, the orders of the alliance cannot be ignored and as such, all merchant carriages are forced to comply. แน่นอนว่าพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายให้ทำเช่นนั้นและไม่มีอำนาจบังคับใช้กฎหมายอย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจคำสั่งของพันธมิตรไม่สามารถเพิกเฉยได้ด้วยเหตุนี้การขนส่งของพ่อค้าทั้งหมดจึงถูกบังคับให้ปฏิบัติตาม This carriage also stops as ordered. Mercenaries of the Garter Company roughly handled the carriage. รถม้าคันนี้ก็หยุดตามคำสั่งเช่นกันทหารรับจ้างของGarter Companyจัดการกับรถม้าอย่างคร่าวๆ Stop. What? Hearing a low voice from somewhere, a mercenary stopped his hands and started looking around. You will surely regret it. Hey. ได้ยินเสียงทุ้มต่ำจากที่ไหนสักแห่งทหารรับจ้างก็หยุดมือและเริ่มมองไปรอบๆคุณจะต้องเสียใจอย่างแน่นอน The mercenary snorted and laughed at the advice he received, and then opened the package on top of the carriage. ทหารรับจ้างตะคอกและหัวเราะเยาะกับคำแนะนำที่เขาได้รับจากนั้นจึงเปิดบรรจุภัณฑ์ที่อยู่ด้านบนของรถม้า Carriage. While his eyes widened at seeing the large amount of gold coins inside, his neck was cut through. What? I'd warned you, that you'd regret it. ในขณะที่ดวงตาของเขาเบิกกว้างเมื่อเห็นเหรียญทองจำนวนมากอยู่ข้างในคอของเขาก็ถูกตัดออกทำไมฉันเตือนคุณแล้วคุณจะเสียใจ The mercenary who had his head cut off let out a fountain of blood and crumbled to the ground. ทหารรับจ้างที่ถูกตัดศีรษะปล่อยน้ำพุเลือดและล้มลงกับพื้น bb.a.s.t.a.r.d. Who are you? The remaining mercenaries drew their swords. b ดอเด็กออ่างทอ e ดอเด็กออ่างทอ s ดอเด็กออ่างทอ t ดอเด็กออ่างทอ ดอเด็กออ่างทอดอเด็กออ่างทอ d คุณคือใครทหารรับจ้างที่เหลือชักดาบออกมา The name is John Smith. You can regret hearing it in the next world. What did you say? Several thin strings gushed out in the moonlight. คุณจะเสียใจที่ได้ยินมันในโลกหน้าคุณพูดอะไรสายบางๆจำนวนมากพุ่งออกมาท่ามกลางแสงจันทร์ However, no one noticed its glimmer. Without knowing, without noticing, every single one of their heads went flying. อย่างไรก็ตามไม่มีใครสังเกตเห็นแสงริบหรี่ของมันพวกเขาทุกคนปลิวไปโดยไม่รู้ตัวโดยไม่สังเกต Blood started raining down, the carriage laden with cold coins started moving again. เมื่อเลือดเริ่มไหลลงมารถม้าที่บรรทุกเหรียญทองก็เริ่มเคลื่อนที่อีกครั้ง The carriage slowly increased its speed and left the scene, leaving behind the countless bodies whose necks have been cut and John Smith himself. รถม้าเพิ่มความเร็วอย่างช้าๆและออกจากที่เกิดเหตุทิ้งศพนับไม่ถ้วนที่คอถูกตัดทิ้งและตัวจอห์นสมิธเอง He moves his fingers as if playing a piano, while manipulating countless strings extending from his fingers. เขาขยับนิ้วราวกับกำลังเล่นเปียโนในขณะที่ควบคุมสายนับไม่ถ้วนที่ยื่นออกมาจากนิ้วของเขา And และ spoke to an empty s.p.a.ce. I know you are there. At the same time, the steel strings tore into the darkness. Something moved in the darkness. และพูดกับ s.p.c ที่ว่างเปล่าในขณะเดียวกันสายเหล็กก็ฉีกเข้าไปในความมืดบางสิ่งเคลื่อนไหวในความมืด A woman wearing a black bodysuit appeared from the place where there should be no presence. Her bodysuit is like a beautiful dress, her face is hidden behind a mask, but her blue eyes are staring at him through the gap. ผู้หญิงสวมชุดเต็มยศสีดำปรากฏตัวขึ้นจากที่ไม่ควรอยู่บอดี้สูทของเธอเปรียบเสมือนชุดที่สวยงามใบหน้าของเธอถูกซักซ้อมไม้เอกอ่างนอยอยู่หลังหน้ากากแต่ดวงตาสีฟ้าของเธอจ้องมองมาที่เขาผ่านช่องว่าง
Nice to meet you, John Smith. With a beautiful voice like a bell, she bowed and greeted him. Her platinum hair shone in the moonlight. ยินดีที่ได้รู้จักคุณจอห์น Goodbye. สมิธ And เธอโค้ง then, คำนับและทักทายเขาด้วยเสียงที่ไพเราะเหมือนระฆังแผลที่นั่งของเธอที่นี่แสดงภายใต้แสงจันทร์ a jet black sword cut down John Smith. จากนั้นดาบสีดำสนิทก็ฟันจอห์นสมิธ Chapter 131, His Back. Alpha felt no resistance from the sword that she used to cut John Smith. An after image. Here. บทที่131กลับมาแล้วใช่อันฟาไม่รู้สึกถึงการต่อต้านจากดาบที่เธอใช้ฟันจอห์นสมิธและตามภาพคุณ Hearing a voice from behind, Alpha lightly turned back. There John Smith stood, unscathed. ได้ยินเสียงจากข้างหลังตอนนี้น่าจะหันกลับมาจอห์นสมิธที่รักยืนหยัดได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ Alpha stared at him with cold eyes, holding her sword up in a stance. There is no sign of her being upset. และวิสจ้องมองเขาด้วยน้ำแข็งเย็นถือดาบของเธอในท่าทางไม่มีวี่แวว He's ว่า a man เธอจะ who โห is ดเสีย skilled enough to take down Delta. It was expected that he would possess this level of power. เขาเป็นคนที่มีฝีมือพอที่จะทำลายเดลต้าได้คาดว่าเขาจะมีพลังระดับนี้ Immediately after that, John Smith's finger moved. Innumerable white lines danced in the darkness. Steel threads. ทันทีหลังจากนั้นนิ้วของจอห์นสมิธก็เคลื่อนไหวเส้นสีขาวจำนวนนับไม่ถ้วนเต้นอยู่ในความมืดเกลียวลกเลขที่ The ones mentioned in No 664's report. ที่กล่าวถึงในรายงานหมายเลข664 She calmly observes its movements, while finding the real attack that is hidden in the dancing strings. And then, Kin, a small เธอสังเกตการเคลื่อนไหวของมันอย่างสงบในขณะที่ค้นหาการโจมตีที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่ในเชือกเต้นรำอีกครั้ง sound was heard, and a thin thread was cut off in the air. Mixing the real thin string used to attack among decoy strings, that trick of yours, I've already seen through it. ได้ยินเสียงเล็กๆและได้เส้นเล็กๆขาดหายไปในอากาศการผสมสตริงบางจริงที่ใช้ในการโจมตีระหว่างสตริงการปรับใช้กลอุบายของเธอนั้นฉันได้เห็นมันแล้วเลขที่ Oh. Are you done with your magic trick? Alpha moved. คุณทำเคล็ดลับมายากลของคุณเสร็จแล้วหรือยังหนังอันฟ้าเธอ She invaded his Ma'i within a moment and slashed at John Smith with a jet black sword. The slash that was aimed for his neck was done with such timing, that it is normally impossible to dodge. However, เธอบุกเข้าไปในความคิดของเขาภายในชั่วครู่และฟันใส่จอห์นสมิธด้วยดาบสีดำสนิทฟันที่เล็งไปที่คอของเขาถูกฟันด้วยจังหวะที่ปกติแล้วไม่สามารถหลบได้อย่างไรก็ตาม John Smith tilted his head, and dodged it with the minimum required movement. Alpha stopped moving. จอห์นสมิธเอียงศีรษะและหลบโดยเคลื่อนไหวให้น้อยที่สุดอัลฟาหยุดเคลื่อนไหว He expected her attack to be avoided, and was about to chase after him with a follow-up attack. เธอคาดว่าจะหลีกเลี่ยงการโจมตีของเธอและกำลังจะไล่ตามเขาด้วยการโจมตีติดตาม Instead, she stopped her movement after noticing John Smith's strings dancing around her. แต่เธอกลับหยุดเคลื่อนไหวหลังจากสังเกตเห็นสายของจอห์นสมิธเต้นอยู่รอบๆตัวเธอ While observing the movement of the wires, she is simultaneously using her sword to parry and counter-attack in between the consecutive strikes. ในขณะที่สังเกตการเคลื่อนไหวของสายไฟเธอใช้ดาบของเธอฟันเผยรีบไปพร้อมๆกันและตอบโต้การโจมตีระหว่างการโจมตีติดต่อกัน Speed and sharpness, a battle for supremacy. This time for sure, she unleashed an unavoidable attack. ความเร็วและความเฉียบคมของการต่อสู้เพื่ออำนาจสูงสุด Sounds of confusion escaped from Alpha's mouth. ครั้งนี้แน่นอนเธอปลดปล่อยการโจมตีที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ Mouth.
John Smith just showed her how he'd dodge a perfect attack. เสียงสับสนหลุดออกจากปากของอัลฟานี้จอห์นสมิธเพิ่งแสดงให้เธอเห็นว่าเขาหลบการโจมตีที่สมบูรณ์แบบได้อย่างไร He let the sword approach, and just before it hit, he let it slide along his skin. With that move he used to dodge her attack with minimal movement, he was able to move himself out of Alpha's large maw and exit the เขาชอบ battle การเข้า itself. ใกล้ของดาบและก่อนที่มันจะซ่อนตัวเขาปล่อยให้มันเลื่อนไปตามผิวหนังของเขาการเคลื่อนไหวนั้นเขาใช้เพื่อหลบการโจมตีของเธอด้วยการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยเขาสามารถเคลื่อนย้ายตัวเองออกจากโนดีขนาดใหญ่ของแอลีและออกจากการต่อสู้ Tell ได้ me you are. Alpha whispered so, and took off her mask. The face of a beautiful elf appeared from underneath. บอกนะว่าคุณเป็น Shadow. ตัวเองและถอดหน้ากากออกองเอลัดที่สวยงามปรากฏขึ้นจากด้านล่างเอา Using her eyes to confirm, Alpha was already convinced. John Smith looked her in the eye for a second, and then removed his mask. ใช้สายตาของเธอเพื่อยืนยันอัลฟาก็มั่นใจแล้วจอห์นสมิธมองตาเธอแวบหนึ่งแล้วถอดหน้ากากออก I have already thrown that name away. Sid's face appeared from behind the mask. ฉันได้ทิ้งชื่อนั้นไปแล้วใบหน้าทั้งหกปรากฏขึ้นจากด้านหลังหน้ากาก She'd already understood the fact, but Alpha's face still colored in surprise. คงเข้าใจความจริงแล้วแต่ใบหน้าของอัลฟายียังคงขึ้นสีด้วยความประหลาดใจ Surprise. No, why? What do you mean you have thrown that name away? ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมหมายความว่าอย่างไรคุณได้โยนชื่อนั้นทิ้งไป I meant exactly what I said. Right now, I am John Smith. Nothing more, nothing less. ฉันหมายถึงสิ่งที่ฉันพูดตอนนี้ฉันคือจอห์นสมิธไม่มีอะไรมากไม่มีอะไรน้อย Why have you become John Smith? There's some sort of reason, right? ทำไมคุณถึงเป็นจอห์นสมิธมีเหตุผลบางอย่างใช่ไหม Voice was like she was trying to cling onto something. Because it is the best course of action. เสียงของอัลฟาเหมือนเธอกำลังพยายามก่ออะไรบางอย่างเพราะมันคือแนวทางที่ดีที่สุด I can't understand with just that, explain properly. I am sorry but, I have no intention to speak further than ฉัน this. ไม่เข้าใจสิ่งที่อธิบายได้อย่างถูกต้องฉันขอโทษแต่ฉันไม่มีความตั้งใจที่จะพูดมากไปกว่านี้และ And, what about Delta? What happened to her? Why did you? Delta just went far away. I can't speak about it any more than this. เกิดอะไรขึ้นกับเธอทำไมคุณเดนต้าไปไกลแล้วฉันไม่สามารถพูดถึงมันได้มากกว่านี้ That's why I said, I don't understand. Her sorrowful voice resounds in the night sky, as Alpha's sword cut through the darkness. นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันบอกว่าฉันไม่เข้าใจอันโศกเศร้าของคุณดังก้องไปในท้องฟ้ายามค่ำคืนขณะที่ดาวบนฟ้าฝันผ่านความมืด Her immense magic power causes the atmosphere to shake and generate wind. พลังเวทอันมหาศาลทำให้บรรยากาศสั่นสะเทือนและเกิดลมของคุณ You're always like this. Why can't you properly explain it so we can understand? คุณเป็นแบบนี้ Are we เสม that อ unreliable? I know that you have something in mind, but we are also desperately trying, you know. ทำไมคุณไม่อธิบายให้ถูกต้องให้เราเข้าใจเราไม่น่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอฉันรู้ว่าคุณมีบางอย่างในใจแต่เราก็พยายามอย่างยิ่งยวดเหมือนกันรู้ไหม Alpha's voice gets smaller towards the end. Hey, are we not necessary to you, anymore? Her ตอนนี้เสียงนี้เบาลงในตอนท้ายเราไม่จำเป็นสำหรับคุณอีกต่อไปแล้วเหรอ face was on the verge of tears. Sorry, I have something I needed to do alone. Alpha is looking down, while strongly clasping the sword in her hand. ใบหน้าของเธอเกือบจะเต็มไปด้วยน้ำตาโทษฉันมีบางอย่างที่ต้องทำคนเดียวอัลฟามองลงมาขณะที่กำดับในมือแน่น I see. You still don't know how strong I've become, right?
Raging magic power swirled and converged onto Alpha. เข้าใจแล้วคุณคงไม่รู้หรอกว่าฉันแข็งแกร่งขึ้นแค่ไหนใช่ไหมพลังเวทที่บ้าคลั่งหมุนและรวมเข้ากับอันฟ้า I will not be a burden to you forever. If you say you will not talk, no matter what, then I will just have to use my power and force it out of you. ฉันจะไม่เป็นภาระให้คุณตลอดไปถ้าเจ้าบอกว่าจะไม่พูดไม่ว่าอย่างไรก็ตามข้าก็ต้องใช้พลังของข้าบังคับเจ้า Suddenly Alpha's figure disappeared. John Smith's face is colored in surprise for the first time. ทันใดนั้นร่างของอัลฟาก็หายไปใบหน้าของจอห์นสมิธขึ้นสีด้วยความประหลาดใจเป็นครั้งแรก Her raging magic power, her jet black sword, her body every sign that indicated she was there before, beautifully disappeared. พลังเวทอันบ้าคลั่งของเธอดับสีดำสนิทของเธอร่างกายของเธอสัญญาณทุกอย่างที่บ่งบอกว่าเธออยู่ที่นั่นก่อนที่จะหายไปอย่างสวยงาม What was left is only a red mist. In the next moment, Alpha emerged from the red mist and cut at John Smith from behind. เหลือไว้เพียงหมอกสีแดงในวินาทีต่อมาอัลฟาโผล่ออกมาจากหมอกสีแดงและตัดหน้าจอห์นสมิธจากด้านหลัง With that reddish black sword, ด้วยดาบสีดำกลับเล่มนั้น John Smith looked back and tried to dodge with minimal movement like before. Yes, like before. และพยายามหลบโดยเคลื่อนไหวน้อยที่สุดเหมือนเมื่อก่อนใช่เหมือนเมื่อก่อนมีเส้นสีแดงบางๆบนรถจี๊ปของจอห์นสมิธดาบสีดำกลับก็ยาวขึ้น There was a thin red line on John Smith's cheek. The reddish black sword suddenly grew longer. ดาบนี้เป็นส่วนผสมของเลือดและเมือกของฉันที่เพิ่มความแข็งแกร่งและควบคุมมัน This sword is a mixture of my blood and slime that increase my strength and control over it. สามารถเปลี่ยนรูปแบบได้อย่างอิสระโดยยังคงความแข็งแกร่งไว้เป็นหนึ่งในผลลัพธ์ที่เกิดจากการวิจัยการครอบครองแอดิสดีเหมือนเซอร์ไพรส์อย่างไร Its form can be freely changed while maintaining its strength. It is one of the results born from Ada's demon possession research. How is it? เซอร์ไพ Surprised. รส์โดยสอเสือทันตคาต Surprised. John Smith honestly nodded at Alpha's proud statement. Indeed I am. The research and its results application is truly great. Do you want to have an honest talk now? No. จอห์นสมิธยักหน้าอย่างจริงใจต่อคำพูดอันน่าภาคภูมิใจของแอลลีแท้จริงฉันเป็นการวิจัยและการประยุกต์ใช้ผลลัพธ์นั้นยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงคุณต้องการพูดคุยอย่างจริงใจตอนนี้หรือไม่เลขที่ไม่อย่างแน่นอนดวงตาของแอลลีเป็นประกาย No, absolutely not. Alpha's eyes sharpened. Then I will come at you with my full power. Alpha disappeared and a red mist took her place. แล้วข้าจะไปหาเจ้าเต็มกำลังอัลฟาหายไปและสีแดงเข้าใจผิดว่าคุณ And almost at the same time, she reappeared and unleashed an attack on John Smith. และเกิดในเวลาเดียวกันเธอปรากฏตัวอีกครั้งและปล่อยการโจมตีใส่จอห์นสมิธฟ้องทัวแตกเปื้อนเสื้อสีขาวของเขา John Smith's suit tore apart. Blood was smeared onto his white shirt. When John Smith manipulated the strings to counterattack, Alpha had already disappeared into the red mist. เมื่อจอห์นสมิธใช้เชือกเพื่อโต้กลับอัลฟาก็หายไปในหมอกสีแดงแล้ว The next moment, another attack came at him from behind. วินาทีต่อมาการโจมตีอีกครั้งมาจากด้านหลัง The speed at which she emerges from and re-enters the mist is extremely fast. ความเร็วที่เธอโผล่ออกมาจากหมอกนั้นเร็วมาก Ignore the Ma'i and one-sidedly attack, then unreasonably ignore the law of physics to avoid a counterattack. ละเว้นบอดีและการโจมตีด้านเดียวจากนั้นเพิกเฉยต่อกฎฟิสิกส์อย่างไม่มีเหตุผลเพื่อหลีกเลี่ยงการโต้กลับ Disappear, then reappear. Appear, then disappear. หายไปแล้วเกิดใหม่ขึ้นมาแล้วหายไปเลยถูกต้อง
Red slashes attack John Smith incessantly from all sides. John Smith's suit was already torn to shreds. รอยฟันสีแดงโจมตีจอห์นสมิธไม่หยุดหย่อนจากทุกด้านจอห์นสมิธถูกฟ้องถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้ว He intentionally manipulated the strings to ward off fatal blows. เขาจงใจใช้เชือกเพื่อป้องกันอันตรายถึงชีวิต What he could do is only to predict Alpha's movement and lay a trap of strings ahead of time. สิ่งที่คุณทำได้คือทำนายการเคลื่อนไหวของอัลฟีและวางกับดักไว้ล่วงหน้าเท่านั้นเขาฉีกขาด There is another tearing on his suit. It seems like the red mist also acts as a sensory organ, because Alpha seemed to have completely grasped the location of his strings. ดูเหมือนว่าหมอกสีแดงจะทำหน้าที่เป็นอวัยวะรับความรู้สึกด้วยเพราะดูเหมือนว่าอัลฟาจะจับตำแหน่งของเชือกของเขาได้หมดแล้ว Strings. สตริง The trap was of no use. กับดักก็ไม่มี It ประโยช seemed น์ like there was nothing John Smith could do. ดูเหมือนไม่มีอะไรที่จอห์นสมิธทำได้ How about it? You ready to talk yet? แล้วไง Of คุณพร้อมที่จะพูดคุยหรือยังตกลง A voice can be heard from somewhere within the red mist. No, สามารถได้ยินเสียง absolutely จาก not. ที่ไหนสักแห่งในหมอก It สี was แด an ง interesting trick though. ไม่อย่างแน่นอน His voice, มันเป็นเคล็ดลับที่น่าสนใจเสียงของเขา voice, somehow, felt like he was having fun. Trick, you say. ว่าออยรู้สึกว่าเขากำลังสนุกเคล็ดลับคุณพูด Normally, it would be bothersome to fight against, but if you carefully think about it, its ma.s.s is too small for a mist, right? So, โดยปกติแล้วมันจะน่ารำคาญที่จะต่อสู้แต่ถ้าคุณลองคิดดูดีๆหมอก .tes นั้นเล็กเกินไปสำหรับหมอกใช่ไหมดังนั้น John Smith took out an excessively long, jet black sword. จอห์นสมิธหยิบดาบสีดำสนิทเล่มยาวออกมา If I just blow it all away, then you can't do anything, ถ้าฉันจะ right? เป่ามันออกไปคุณก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมเขาเหวี่ยงดาบยาวพิเศษของเขาและทำให้เกิดลมกระโชกรุนแรง He swings his extra long sword and caused an intense gust. ทันทีหลังจากนั้นหมอกก็สลายไปและร่างของแอลีกก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง Dash. Immediately after, the mist dissipated and Alpha's figure reappeared. Correct. If you'd remained in the mist, you might have been blown away to the stratosphere. หากคุณยังคงอยู่ท่ามกลางคุณอาจถูกพัดพาไปยังชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์สโนว์สอน Above them in the sky were beautifully blown away. เมฆเหนือพวกเขาบนท้องฟ้าปลิวสวายอย่างสวยงาม Alpha tried to form a stance, a merciless blow struck her. Her reddish-black sword was blown away, and a jet-black sword came down at her. ในขณะที่อัลฟาพยายามสร้างท่าทางโครงสร้างการระเบิดที่ไร้ความปราณีดาบสีดำอมแดงถูกพัดออกไปและดาบสีดำสนิทพุ่งลงมาที่เธอ You've become strong. คุณจะแข็งแรง A strong pressure A.S. solved her, and her consciousness was shaken. แรงกดดันอันแรงกล้าที่เขาพุ่งเข้าหาทหารเดสและสติของเธอก็สั่นคลอน Shaken. Be relieved, it was just the back of the sword. Then, she hears his footsteps as he walks away. โล่งใจมันเป็นเพียงด้านหลังของดาบจากนั้นเธอก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของเขาขณะที่เขาเดินออกไป She desperately extends her hand, despite her fading consciousness. Wait. เธอยื่นมือออกไปอย่างสิ้นหวังแม้สติจะเลือนรางก็ตาม But he doesn't stop. Step by step, he walked away from her. แต่เขาไม่หยุดเขาเดินจากเธอไปทีละก้าวราคาถูก She's always been chasing after his back. Finally, she'd thought that she'd finally reached him. เธอมักจะวิ่งไล่ตามหลังของเขา
ในที่สุดเธอก็คิดว่าในที่สุดเธอก็ไปถึงเขา Even so, คุณ why? Please, ถึงกระนั้น don't ทำ leave ไม me behind. Her voice did not reach him. โปรดอย่าทิ้งฉันไว้เบื้องหลัง เสียงของเธอไปไม่ถึงเขา Chapter 132. Finally, this day has come. บทที่132ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง The counterfeit factory that we built underground has ceased its operations right now, and the remaining workers are preparing for a full withdrawal. โรงงานปลอมที่เราสร้างขึ้นใต้ดินได้หยุดดำเนินการแล้วในขณะนี้และพนักงานที่เหลือกำลังเตรียมถอนตัวทั้งหมด Withdrawal. การ The ถอนเงิน factory has served its purpose. John Hahn, please take a look at this. In the form of John Smith, I opened a huge iron door when urged to, by Yukame. โรงงานได้บรรลุวัตถุประสงค์จอห์นฮานอโปรดดูสิ่งนี้ ในร่างของจอห์นสมิธฉันเปิดประตูเหล็กบานใหญ่เมื่อถูกกระตุ้นให้มอง Hidden behind that door was a large quant.I.tie of gold coins, piled up so high that it reached the ceiling. Splendid. ซ่อนอยู่หลังประตูนั้นคือ4 จุดขนาดใหญ่ที่ฉันผูกเหรียญทองซ้อนกันส่งถึงเพดาน ยอดเยี่ยม ดู Most of the counterfeit bills have already been redeemed. Is this enough? ธนบัตรปลอมส่วนใหญ่ถูกแลกไปแล้ว เพียงพอหรือไม่ This Me? was the lowest area of the underground facility, the very place where my sister was imprisoned at. That prison was renovated and now acts as a huge safe. นี่คือพื้นที่ต่ำสุดของสิ่งอำนวยความสะดวกใต้ดิน ซึ่งเป็นสถานที่ที่พี่สาวของฉันถูกคุมขังคุกนั้นได้รับการปรับปรุงใหม่ และตอนนี้ทำหน้าที่เป็นตู้เซฟขนาดใหญ่ Countless gold coins shone, glimmering golden and winking at me. แต้มทองนับไม่ถ้วนแสดงเป็นสีทองอารามและขยิบตาให้ฉัน This factory still hasn't been found yet. โรงงานแห่งนี้ยังหาไม่พบ The Great Trading Alliance and the Mitsugoshi Company have traced the counterfeit route all the way until the Lala City, so I took a break from school, and kept watch all day. Trading Alliance และ Mitsugoshi Company ได้ติดตามเส้นทางของปลอมไปจนถึงเมืองที่ไร้กฎหมายดังนั้นฉันจึงหยุดพักจากโรงเรียนและเฝ้าดูทั้งวัน After that, I succeeded in completely cutting off the trail that lead from the Lala City to our factory. หลังจากนั้นฉันก็ประสบความสำเร็จในการตัดเส้นทางที่นำจากเมืองที่ไร้กฎหมายไปยังโรงงานของเรา Everyone from the Mitsugoshi Company also tried their hardest, but they overdid it, and antagonized the ทุก alliance. คนจากบริษัทมิตซูโกจิก็พยายามอย่างเต็มที่เช่นกัน แต่พวกเขาก็พยายามมากเกินไปและทำให้พันธมิตรเป็นศัตรูกัน It can't even be considered a fight for them, to go against those sly old foxes from the alliance with only the cheat knowledge. That's ไม่ถือว่าเป็นการต่อสู้สำหรับพวกเขาที่จะต่อสู้กับจิ้งจอกแก่เจ้าเล่ห์จากพันธมิตรที่มีความรู้ระดับหัวหน้าเท่านั้น That's why I will become the boss of the large organization that controls the world from the shadows. นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันจะกลายเป็นหัวหน้าขององค์กรขนาดใหญ่ที่ควบคุมโลกจากเงามืด The Mitsugoshi Company will be absorbed into the newly created JNY Company. Only then will I have truly become a power in the shadows. บริษัทมิตซูโกจิจะถูกดูดซึมเข้าสู่บริษัท JNY ที่สร้างขึ้นใหม่เมื่อนั้นฉันจะกลายเป็นพลังแห่งเงาอย่างแท้จริง Shadows. The girls might hold a grudge against me, but I will gladly accept it. For that is also the way of a power in the shadows. พวกผู้หญิงอาจจะไม่พอใจฉันแต่ฉันยินดีจะรับมันไว้ ก่อนหน้านั้นก็เป็นวิถีแห่งอำนาจในเงามืดเช่นกัน Now, if we exchange the rest of the real banknotes we'd prepared beforehand, it will all be over. The alliance no longer have enough funds to convert this number of banknotes. The credit system will ตอนนี้ collapse. ถ้าเราแลกธนบัตรจริงที่เหลือที่เราเตรียมไว้ล่วงหน้าทุกอย่างก็จะจบลง
พันธมิตรไม่มีเงินเพียงพอที่จะแปลงธนบัตรจำนวนนี้อีกต่อไประบบสินเชื่อจะล่มสลาย As Yukame converted the counterfeit bills into real money, she also collected the real ขณะที่ bills. คุณสามารถแปลงธนบัตรปลอมให้เป็นเงินจริงได้เธอก็รวบรวมธนบัตรจริงด้วย Bills. All that Donate. is left to collapse the system is to exchange that money from the alliance. The alliance already doesn't have the monetary power to convert it. สิ่งที่เหลืออยู่สำหรับการล่มสลายของระบบคือการแลกเปลี่ยนเงินนั้นจากพันธมิตรไม่มีอำนาจทางการเงินในการแปลง When that fact come to light, it will cause a bank run panic. Then after that, the great trading alliance itself will collapse. เมื่อความจริงนั้นปรากฏออกมามันจะทำให้ธนาคารอื่นตระหนกหลังจากนั้นพันธมิตรการค้าที่ยิ่งใหญ่ก็จะล่มสลาย The oncoming panic will also spread to the Mitsugoshi company as well. ความตื่นตระหนกที่กำลังจะเกิดขึ้นก็จะลามไปถึงบริษัทวิทอสึโคชิเช่นกัน When the alliance collapses, people will surely think, will the Mitsugoshi company be เมื่อ okay? ไหร่พันธมิตรจะล่มสลายคนดูก็ย่อมคิดบริษัทมิตซุโคชิจะโอเคไหม Finally, we only have to swoop in and take over both companies with the large amount of money we've gained, and establish the JNY company. สุดท้ายเราต้องเข้าไปครอบครองทั้งสองบริษัทด้วยเงินจำนวนมากที่เราได้รับและก่อตั้งบริษัท JNY ดูเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่คุณวางแผนไว้ That seems to be what Yukame has planned. The specific details might be wrong, but I guess it probably was something along those lines. รายละเอียดเฉพาะอาจผิดแต่ฉันเดาว่ามันน่าจะเป็นอะไรบางอย่างในบรรทัดนั้นถูกต้อง Right. The merchandise prices have already increased due to the amount of circulating money, and that increase rate is ราคาสินค้าได้เพิ่มขึ้นเนื่องจากจำนวนเงินที่หมุนเวียนและอัตราที่เพิ่มขึ้นคือ I casually bring up the data in Beta's report, and promote my information gathering ability. ฉันแสดงข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการในรายงานเบต้าและส่งเสริมความสามารถในการรวบรวมข้อมูลของฉัน John Han, to think you have gathered that much information. It's only natural. จอห์นฮานอคิดว่าคุณได้รวบรวมข้อมูลมากมายขนาดนั้นมันเป็นธรรมชาติเท่านั้น Becoming John Han's comrade was really the right choice. This plan wouldn't have been successful without John Han after all. การเป็นสหายของจอห์นเป็นทางเลือกที่ถูกต้องจริงๆแผนนี้คงไม่สำเร็จถ้าไม่มีจอห์นนี้ The success isn't mine alone. ความสำเร็จไม่ Yukame, ใช่ของฉัน you คนเดียว also have a big part in it. ดูฉัน That's สิคุณ nice มี to ส่วน hear. สำคัญในนั้นด้วย Yukame ดีใจ smiled. ที่ได้ยินแบบนั้น We held out our ม hands อง and มาที่ shook ฉันยิ้ม them. Now เรายื่นมือออกไปและยิงพวกเขาใช่ then, we shall be off to the final task. เอาล่ะเราจะไปทำภารกิจสุดท้ายกัน John Han, please continue to obstruct any pursuers from the lawless city. จอห์นโปรดขัดขวางผู้ไล่ตามจากเมืองที่ไร้กฎหมายต่อไปเข้าใจ Understood. Meanwhile, we will convert these bills at the alliance. ในขณะเดียวกันเราจะแปลงตัวเงินเหล่านี้ที่พันธมิตรฉันรู้สึกไม่สบายใจดูหูทวนลมคำพูดที่น่า I ทึ่ง felt uneasy, hearing Yukame's words. The Yukitsune company she owns is a part of the Great Trading Alliance. Her aides, Natsu and Kana always act as her ที่บ representatives ริษั in ท the ส่งเธอ meetings. เป็นเจ้าของเป็นส่วนหนึ่งของเกรดเทรดดิ้งนัทซึและไม่สามารถทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเธอในการประชุมได้ตลอดเวลา So far, Yukame hasn't come on stage yet. ตอนนี้ดู The เอมียังไม่ขึ้นเวทีเลย Reason is that she is my partner in being the boss of the large organization that controls the world เหตุผล from the ก็คือเธอ shadows. เป็นคู่หูของฉัน She ใน shouldn't การ take เป็น any หัวหน้า actions ข that อง would องค์ make ก her รขนาดใหญ่ stand ที่คว out. บคุมโลกจากเงามืด Yukame, เธอไม่ควรดำเนินการใดๆที่จะทำให้เธอโดดเด่นมองฉันสิคุณต้องออกไปที่นั่นด้วยตัวเองจริงๆเหรอ Yukame, do you really have to go out there yourself? Of course, we can't let Natsu and Kana go,
as they're the representatives of the Yukatsune company. แน่นอนเราปล่อยนัก However, สืบกับคานะไปไม่ได้เพราะพวกเขาเป็นตัวแทนของบริษัทโยชิซุเนะอย่างไรก็ตาม However, it doesn't mean Yukame has to go out herself, as there are others who can get the job done. แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณทำได้เมย์ต้องออกไปเองเพราะมีคนทำงานให้เสร็จ As Yukame is also a power in the shadows, she should be manipulating the result from behind the scene. เมื่อคุณมองมาที่ฉันก็เป็นพลังในเงามืดเช่นกันเธอควรจะจัดการผลลัพธ์จากเบื้องหลัง This wouldn't have any meaning if I don't go there myself. Yukame looked away and smiled a little sadly. I สิ่ง see. นี้จะไม่มีความหมายเลยหากฉันไม่ไปที่นั่นด้วยตัวเองมองมาที่ฉันมองไปทางอื่นและยิ้มเศร้าเล็กน้อยเข้าใจแล้วดี Well, each person has their preference in aesthetics. If not for my unrequited love, I think we would have gotten along much better. Will you hear a bit of my old story? แต่ละคนมีความชอบในด้านความสวยงามถ้าไม่ใช่เพราะความรักที่ไม่สมหวังของฉันว่าเราคงเข้ากันได้ดีกว่านี้มากเธอจะฟังเรื่องเก่าของฉันสักหน่อยไหม Having said that, Yukame started telling her story. Before, ต้องบอกว่าดูที่ฉันเริ่มเล่าเรื่องของเธอก่อน Before, I told you about the time I spent with my mother when I was young, it is the continuation of that. ก่อนจะเล่าถึงตอนที่อยู่กับแม่ตอนเด็กๆนั้นมันสืบเนื่องมาจาก After my mother went out to hunt, our village came under attack from an enemy tribe. หลังจากที่แม่ของฉันออกไปล่าสัตว์หมู่บ้านของเราก็ถูกเผ่าศัตรูโจมตี Other than my mother who had 3 tails, the other villagers were powerless and started fleeing. I too hid under the bed and shivered. นอกจากแม่ของฉันซึ่งมี3 หางแล้วชาวบ้านคนอื่นๆก็หมดหนทางและเริ่มหลบหนีฉันเองก็อยู่ใต้เตียงและตัวสั่น But soon after, the door of the house was kicked open, and a lot of men entered. แต่หลังจากนั้นไม่นานประตูบ้านก็ถูกเปิดออกและมีผู้ชายจำนวนมากเข้ามา I was dragged out from under the bed, and looked at with their disgusting eyes. When I thought it was all over, another man came in from the window, ฉันถูกก่อลากออกมาจากใต้เตียงแล้วมองด้วยสายตาขยะแข็งเมื่อฉันคิดว่าทุกอย่างจบลงชายอีกคนก็เข้ามาจากหน้าต่างและ started attacking those guys. That man was sent as a part of reinforcements from our allied tribe, the Great Wolf tribe. He was a young man with glossy black ears and tail. และเริ่มโจมตีพวกนั้นชายคนนั้นถูกส่งไปเป็นส่วนหนึ่งของกำลังเสริมจากเผ่าพันธมิตรของเราเผ่าหมาป่าผู้ยิ่งใหญ่เขาเป็นชายหนุ่มที่มีหูและหางสีดำครับ His name was Getten, and his smile as he hugged me made me feel relieved. This was back when I was 14 and he was 17. ชื่อของเขาได้รับและรอยยิ้มของเขาเมื่อเขากอดฉันทำให้ฉันรู้สึกโล่งใจย้อนกลับไปตอนที่ฉันอายุ14และเขาอายุ17 ปี 17. Yukame's clear water-like eyes seemed to be nostalgic, reminiscing a time long past. Said. ดูสิเคลียร์วอเธอตื่นตาตื่นใจเหมือนฉันกำลังหวนคิดถึงอดีตที่นานมาแล้วของพ่อ DOCHEND. Her encounter with Getten, her first love. After the attack from the enemy tribe, her village was revived with help from the Great Wolf tribe. เผชิญหน้ากับความรักครั้งแรกของเธอหลังจากการโจมตีจากเผ่าศัตรูหมู่บ้านของเธอก็ฟื้นขึ้นมาด้วยความช่วยเหลือจาก Great Wolf Drive ตกลง At the time, the great hero Shiva had just fallen, and the Beast King country was in chaos from the war. Under ในขณะนั้นพระอิศวรผู้เป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่เพิ่งล้มลงและอาณาจักรประชาสัตว์ก็อยู่ในความสับสนอนหม่านจากสงครามภายใต้ Under such circumstances, it was natural for them to make an alliance to become stronger. ภายใต้การเต้นรำของสเคิร์มดอทมิสเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะสร้างพันธมิตรที่แข็งแกร่งขึ้น And Yukame, who is the daughter of the only tailed fox in the village,
was chosen to be engaged with the son of the great wolf tribal chief, และดูฉันซึ่งเป็นลูกสาวของจิ้งจอกหางเดียวในหมู่บ้านที่ได้รับเลือกให้มั่นหมายกับลูกชายของลูกแมวหัวหน้าเผ่าหมาป่าผู้ยิ่งใหญ่ Getten. Yukame, who admired Getten, gladly accepted. Yukame's mother also liked him because he'd saved Yukame มา before. ที่ฉันที่ชื่นชม Getten too welcomed the beautiful Yukame. คุณดูดีมากแม่ก็ชอบเขาเพราะเขาจะบอกว่าดูฉันก่อน คุณไม่ได้เหรอยินดีต้อนรับสู่รูปลักษณ์ที่สวยงามของมันโอ้ Both of them were blessed by everyone and engaged, and the marriage ceremony was set for when Yukame turned 15. ทั้งคู่ได้รับพรจากทุกคนและมั่นหมายกันและพิธีแต่งงานมีขึ้นเมื่อลูกมีอายุครบ However, until their wedding, they could not live together. The อย่างไรก็ตามจนกระทั่งแต่งงานพวกเขาไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ two lived in their own villages, and Getten would visit Yukame several times a month. The two treasured that irreplaceable time dearly. ไปอยู่ตามหมู่บ้านของตนและการเดินทางจะมาหาข้าพเจ้าเดือนละหลายครั้งสมบัติ2 ชิ้นที่การเวลาไม่อาจทดแทนได้ That was the happiest time of Yukame's life, and she prayed that their life would be happy even after their marriage. นั่นเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของ YOGAMAYL และเธออธิษฐานให้ชีวิตของพวกเขามีความสุขแม้หลังจากแต่งงานแล้ว However, those peaceful days did not continue. Nearby, a big war between tribes occurred, and their tribes were caught in the middle of it. อย่างไรก็ตามวันคืนอันสงบสุขเหล่านั้นไม่ได้ดำเนินต่อไปบริเวณใกล้เคียงเกิดสงครามครั้งใหญ่ระหว่างเผ่าและเผ่าของพวกเขาติดอยู่ตรงกลาง